Ma ka holo o kēia mau makahiki, ua loli nō ke ʻano o nā kiʻi pena Hawaiʻi e hoihoi ana i ka poʻe, a he ʻike nō hoʻi ko kēia mea pāheona no kēia mau loli. Well, the main thing, of course, what we're doing today was Diamond Head, and, and some of them ask for Hanauma Bay, which is very hard to do. Very tourist stuff. What people are asking for now is heiau and Hawaiian warriors and kahuna like I have in that corner, corner back there. It's a different feel now. Ua ulu mai kēia aloha pena kiʻi o ʻAnakala ma kahi o ke 50 makahiki aku nei iā ia e hana ana ma ke ʻano he mākaʻi. A laila, ma kona hoʻomaha loa ʻana mai ia hana i luʻu manawa piha ai ʻo ia i ke ao pāheona. Art at that time wasn't paying as much as it was today, and you, you had to you had to eat, so I had a salary. In fact, I had three jobs. Ma loko nō o kāna nui hana ma kēia ʻoihana, nui kona paipai ʻana i kāna mau keiki e ʻimi aku i ke ao pāheona kekahi. Ua lilo kāna kaikamahine hiapo ʻo Ipo Nihipali he mea pāheona ʻōiwi Hawaiʻi kaulana nō. I'm very proud of my daughter Ipo because she went in art very seriously. I didn't want to do the tourist thing. That was, to me was, I could whip the paintings out, but how many leahis can you do? Hoʻomaka hoʻi ʻo Ipo e ʻimi i ke ʻano pāheona e kumu ana i ke kuanaʻike Hawaiʻi a hōʻike ana i kēlā ma o nā kiʻi. Nobody else can interpret Hawaiian art as best as we can. E nanea aku nō i kēia hana noʻeau a ʻAnakala Joseph lāua me Ipo ma Mamo Gallery i kēia mahina o Novemapa. ʻO wau nō kēia ʻo Amy Kalili no Sunrise ma Hawaii News Now. Aloha.